Diolch Mrs Marian Jones am y gwaith cartref yma. Croeso i band papur a Lili. Mae bob math o ffynonellau sain. Ryan Isel! Os rydych yn agos at y ffynonell sain, fe glywed yn glir. Helo! Os rydych yn bell o'r ffynonell sain, ti ddim mor glir. Helo! Mae'r sain yn dirgrynu ac yn teithio drwy'r awyr. Ysgwyd yn gyflym. Ysgwyd yn araf. Rhwbio! Chwythyr. Taro. Ysgwyd! Gwasgu. Llais. Canu. Cael o law sy'n llawn o ni, deg a chiw na Lili dlos. Rhwbio. Taro. Rhwygo. Manista fel soldi ymlaen i prosesu, a bob a papur a chloil i lle. Ac am fynd mae y motor i liw i yn cyflyw, gyrru am adra a gyrion y gre. Nos wrth goriad ma'n gweiddi trwy adra, sut diwrnod ges di, be sy'n a'i dew. O cynnesu ac arogl gatra llenwi y lle. Ond arnos Gwenadaw adra doniad i lliw, tan newid i'r hen ddeni'n lliw. Yn hofian o gwyd a drwt a tan i'n listia, tiriad yr asal tan gwyd ar nos yw. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau band ni. Dyna hwyl.